Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, kataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken momonta kerna kebaktin umum secara online i bas minggu si lepas, enggo erdalan alu mehuli, kerna si pulung bage pe ras buena persembahen enggo banci sinin i bas lemar momonta. Bage pe perpulungen jabu-jabu si nilakoken secara online i tengah-tengah jabunta masing-masing, enda pe enggo banci sinin i bas lemar momonta, teremna si pulung bage pe buena persembahen si nipepulung. Bage pe PA Mamre, enda pe enggo erdalan alu mehuli, bage pe PA Moria, enda pe enggo erdalan alu mehuli. Momo runggun, bujur sikataken man turang seninanta, Henry Duin Sembiring, si enggo mereken fasasel 100 buah guna mendukung tim ibadah online i tengah-tengah gerejanta. Bage pe kerna persembahen persepuluhen tah bulanen, i jenda lit tertulis 10 jabu, kerna buena persembahen enggo banci siperdiateken i bas lembar momonta. Bage pe persembahen pengataken bujur, lit jenda sada keluarga, emekapken keluarga Nande Simon, beru Sabarani, PJJ Pilipi. Erkiteken enggo erdalan alu mehuli acara adat ras liturgi penguburen almarhum Bapa Simon Barus, janah keluarga pe lit i bas sehat-sehat. Kerna buena persembahen ras posna enggo banci sinin i bas lembar momonta. Pasu-pasu tumbuk erjabu, momo sipeduaken, adi la lit alang abatna ipasu-pasu tumbuk erjabu, senina dingen turangta, anak kekelengenta Tipani Yerika beru Ginting, anggota PJJ Galilea, ras Julianus Sebayang, anggota GBKP Duri Riau. I bas wari Sabtu, 12 September 2020, jam 3 karaben, i tengah-tengah gerejanta GBKP Jadi Meriah. Berita ceda ate, enggo idilo Dibata nini Karo Tasia Ginting, nande kekelengen Bapa Tasia Ginting PJJ Pilipi, janah enggo ikuburken i bas tanggal 25 Agustus 2020, janah Dibata tetap si mere pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si tadingken. Bage pe enggo idilo Dibata senina turangta Robinson Ginting, Bapa Hermansah Ginting, PJJ Tigris, i Rumah Sakit Mitra Sejati, i bas wari Kamis 3 September 2020. Liturgi penguburen silakoken secara GBKP enggo ilakoken i bas wari Kamis 3 September 2020. Dibata tetap si mere pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si tadingken. Bage pe enggo idilo Dibata senina dingen turangta Tima beru Sembiring, Biring Satria, orang tua Bapa Jubrita Perangin-angin, PJJ Philadelphia, i bas wari Kamis 3 September 2020, liturgi penguburen secara GBKP enggo ilakoken i bas wari Jumat 4 September 2020, i pekuburen Kilometer 8 Medan. Dibata tetap si mere pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si tadingken. Bage pe runggun gereja nehken selamat ulang tahun Man Kam kekelengen kami, lit 30 kalak si tertulis i bas lembar momonta enda, bage pe si la tertulis i bas lembar momonta enda. Tuhan Dibata si masu-masu tetap mejuah-juah ras sehat-sehat. Bagenda me momo i tengah-tengah gerejanta i bas sada minggu ku lebe wari enda. Bujur. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mempersingeti kita, iulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas sada rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Al Muhammad, Perpulungen Tedis. Mari sipuji Dibata, ras kita rende si nibabai organis ras soliderta. O Kam tinepa Dibata, si mada kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipuji Tuhanta, mbelin kepe kuasaNa. Haleluya, haleluya. Mulia kapan gelarNa, kerina arah tinepaNa, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari dage sibenaken kebaktinta i bas wari enda. Kebaktin wari Minggu Budaya enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus, si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Dage, sirayakenlah pestanta. Labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. 1 Korintus 5 ayat 8 sebagai invokatiota i bas berngi enda. Erpalasken kata Dibata, sipuji Ia alu ras kita rende. Teguh. Genduari mari dage si oge kata Tuhan, si nibuat i bas kitab Job 42 ayat 7 seh ku ayat 11. Bagenda kata Dibata. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e, erkiteken la payo kai si katakenndu kerna Aku, suruh-suruhenKu Job la bagi kam e. E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri, jenari dahilah Job. Persembahken kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam. Kubegiken pertotonna maka la kam Kujuruken, amin patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu si ikatakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan, janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si marenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si marenda reh ndahi ia, janah ras ia man-man i rumah Job. Iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Seh jenda me kata Dibata si jadi pengogenta. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Ngeranalah Kam i bas wariNdu si badia enda, o Tuhan, sebab kami kerina enggo reh lako mpermuliaken Kam, ersembah man baNdu. Pake kemahenNdu lako nehken kataNdu, pasu-pasu kerina perpulungenNdu si ngalokenca. Sebab Tuhan Jesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Kitap Injil Yohanes 2 ayat 1 seh ku ayat 12. Johanes 2 ayat 1 seh 12, bagenda Kata Dibata. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksangKu lenga seh." Tapi nina Jesus man serayan e, "Ikutkenlah kai si ikatakenna." I je lit isikapken enam guci guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep guci lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi guci e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai guci e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut si e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temu e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam, seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Seh jenda me kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Syalom man bandu mejuah-juah Tuhan Dibata si masu-masu kita. I bas Minggu Budaya si peduaken enda, tema renungen mingguta e me kap Jesus ngelayasi adat. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, sieteh i bas kegeluhen si tep-tep wari, setiap manusia lit i bas ia erbage-bage cara man si berbeda-berbeda. Lit kalak man si ntabeh lebe, tapi lit kang kalak si man si la ntabehna lebe. Lit ka kalak si man si ntabeh ras si la ntabeh radu ibahanna. Lit istilah save the best for the last. Ya, si paling ntabeh enda si arah pudina kal ipan. Senina dingen turang, istilah enda pe lit i bas perjabun i kuta Kana. Wedding organizer i bas pesta enda sengget ia ras sadar ia bahwa anggur si mehulina ibereken arah pudi. Maka ia reh ku pengantin ras nungkun, "Engkai maka enda jadi?" Erkiteken biasana anggur si la ntabeh nge si ibereken arah pudi, ya. Jadi si pertama WO sudah merencanakan rikut kebiasaan si ntabeh lebe, anggur si mejile lebe, si berkualitas lebe, ibere minem. Janah perpudina kari anggur si biasa. Enda me si lit i bas wedding organizer enda. Ya, mungkin erkiteken, ya, enggo kari kalak mabuk iban anggur, e maka lau biasa pe ibereken, enggo kapna ntabeh. Melala ungkapen enda ibuat i bas Pustaka Si Badia bagi saved by the 11th hours. Ungkapen enda rehna i bas perumpaman Jesus kerna si erdahin i bas juma anggur. I ja si erdahin si mbaru ras si erdahin i bas jam 5 nari seh ku jam karaben, iandatken upah ras iselamatken. Yohanes jenda nuriken perjabun i kuta Kana, segelah kita banci tek ras ngidah kemulian Yesus. Uga kita banci tek, senina ras turang, Yohanes nuriken ise kin Yesus Kristus enda, alu ngidah kemulianNa man banta kerina. Ras i bas kemulianNa enda kita banci tek man baNa. Kita pasti kagum, ya, janah terdorong guna mempermuliaken Tuhan, terdorong guna ersembah man Tuhan. Janah kerina Injil Yohanes atena guna ncidahken ise kin Tuhan Yesus Kristus enda. Ras kuarapken man banta kerina, ya, si langa tek man baNa banci nandai Ia seh maka banci tek man Tuhan. Si enggo tek man bana arah turi-turin enda, kam banci semakin mengenal Dia, bertumbuh di dalam Dia, ras sadar kita uga muliana Tuhan, si dem kebenaran ras keleng ate i bas Jesus Kristus, seh maka geluhta iubah menjadi serupa ras Tuhan Yesus. Senina ras turang, i bas Yohanes 2 ayat 11, enda ibahan Yesus i kuta Kana i Galilea sebagai pemena i bas tanda-tanda, ras enda ncidahken kemulianNa ras ajar-ajarNa tek man baNa. Bas Injil Yohanes, kerina mujizat enda sebagai tanda, sebagai tanda, sign. Sign itu bukan menunjukkan kepada dirinya, tapi menunjukkan kepada sesuatu di luar dirinya sendiri. Janah mujizat si bahan Yesus labo atena ncidahken kehebaten mujizat e sendiri, tapi sebagai tanda guna ncidahken kemulian Kristus. Segelah kita ngidah kemulianNa ras tek man baNa. Senina ras turang perpulungen Tuhan, secara khusus i bas peristiwa perjabun i kuta Kana, kita banci ngidah kemulian Kristus i bas piga-piga aspek. Si pemena, kemulian Kristus i bas ketaatan sebagai seorang anak. Si kumaksud i jenda labo ketaatan sebagai anak Maria, sebagai nande Yesus ndai. Tapi ketaatan Yesus sebagai anak Bapa i surga. Senina ras turang, Yesus ngataken kepatuhenna man Bapana enda ndauh kal pentingen asangken kepatuhenna man orang tuana, ntah pe man kerina iketen keluarga. E maka, si nenda i bas renungenta enda asum kalak si erpesta kurang anggurna, reh nina nande Yesus man Yesus, "Kalak enda enggo keri lau anggurna." Tapi kai nina Yesus? "Kai kin sura-surandu, o nande? PaksangKu langa seh." I jenda tertulis kata nande. Ya. Pustaka Si Badia tertulis je itulisken kata nande. Tapi adi sinenku bas terjemahan aslina, Tuhan Yesus labo ngataken kata nande, tapi ngataken kata perempuan. Bukan ibu, tapi perempuan. Lit perbedaan. Janah kai maksudna kata enda? Maka i bas paksa enda, suatu sada hal yang mengejutkan, tapi enda setuhuna sebagai suatu, ya, bukan ketidakhormatan nandangi orang tua, tapi, ya, Yesus sangat hormat kepada ayah dan ibunya. Tapi kata perempuan secara literal, i bas konteks Yahudi, enda labo suatu disrespect, labo suatu ketidakkesopanan, ketidak menghargai. Ya, bukan. Tapi Tuhan Yesus sengaja makeken kata perempuan guna ngataken, "Genduari lit jarak antara engkau ras Aku." Ya, ultimately, alu melakukan enda bukan karena engkau menyuruh Aku atau karena engkau ibuku. Tidak. Ya. Tapi maksud Tuhan Yesus i jenda, ya, paksangKu langa seh, ertina, ya, i jenda Yesus menyatakan bukan karena ada ikatan keluarga sebagai ibu, sebagai anak, maka Dia melakukan suatu mujizat. Tidak. Bukan suatu ikatan nepotisme i bas Tuhan Yesus. Tapi ate Yesus ngatakenca bahwa adi sinen ku bas selanjutna, "Siapakah ibuku, siapakah saudaraku laki-laki, siapakah saudaraku perempuan?" Nina Yesus, ibunya bukan Maria, bukan. Tapi Yesus mengatakan ibunya adalah orang yang mengikutkan firman-Nya. Saudaranya laki-laki dan perempuan adalah orang yang melakukan firman-Nya. Melebihi daripada segalanya. Enda me si nimaksud sebagai suatu budaya baru, bahwa di dalam Yesus, orang yang melakukan firman-Nya, orang yang patuh terhadap perkataan Yesus, itulah ibu sebagai saudara laki-laki dan saudara perempuan, melebihi ikatan kekeluargaan. Senina ras turang perpulungen Tuhan, i jenda Tuhan Yesus ngataken, ise kin senina ras turangna, ise kin nandena, e me kalak si begiken katana ras ndalankenca. Kenca begiken kata, maka kita banci memancarkan terang i bas kata enda, i bas pelayanenta, ras jadi pasu-pasu si mbelin man sekelewetna. Labo erkiteken kalak si deban memerluken keluarga, Tuhan labo erkiteken Ia membutuhken keluarga, tapi erkiteken keleng ate Tuhan, pemere Tuhan si enggo iberekenNa man banta. Seh maka kita mengubah mindset pikirenta ras kerina kebiasanta guna ndalanken ras patuh man baNa, enda me si kataken keluarga i bas Tuhan. Senina ras turang, i bas turi-turin enda, nuate Tuhan mereken penekanen, si erbahanca manusia memiliki relasi ras Kristus labo erkiteken keluarga, tapi erkiteken kiniteken. Kiniteken enda rehna i bas begiken kata Tuhan, ras kiniteken enda menghasilken sada ketaatan. Ya, kata Tuhan enda pangan pertendinta. Kata Tuhan enda me si erbahanca kita bertumbuh, kemudian menghasilkan buah ketaatan. Ya. Jadi Tuhan Yesus mau mengatakan bahwa suatu hal yang jelas enda iturikenna lebe man Maria. Bukan karena dia adalah ibunya, makana ia mendalanken kai si nibahan Maria. Labo erkiteken ia hadir sebagai sada bagian i bas perjabun enda, ia ndalanken, ya, kepatuhenna man kata kalak si nterem. Tapi jenda pe ate Tuhan Yesus seh i ja kiniteken si mbelin man kerina si hadir, man Maria selaku nande Yesus, man ajar-ajarna kerina. Seh ja kiniteken si mbelin. Janah i jenda Tuhan Yesus membuka mindset baru kerna perluna kepatuhen ras ketaaten man Tuhan e. Senina ras turang perpulungen Tuhan, arah renungen enda, uga Tuhan ncidahken kemulianNa alu mereken tanda. Ya. Sinen i bas kai si terjadi kenca pemimpin pesta enda inanamina lau enda si enggo jadi anggur, la ietehna ja nari rehna, tapi juak-juak i je metehsa, e maka idilona pengantin dilaki ras nina, ya, bagi biasalah, setiap kalak lebe ihidangken anggur si berkualitas. Kenca si kalak puas minem, maka ibereken anggur si teruen asang si ndai. Tapi kam Isimpanndu anggur si mehulina, si berkualitasna mulai benaken seh asa paksa genduari. Senina ras turang, pemimpin pesta enda reh ras ia mereken laporen man si mada kerja. Iakapna maka si mada kerja isimpanna anggur si terbaik. Tapi labo si mada kerja si menyimpan anggur si terbaik, tetapi Kristus. Yesus si enggo ngobah lau i bas guci ndai jadi anggur, sebab enggo seh paksana. E maka arah kata enda, marilah kita siundang Kristus hadir i bas rumah tangganta. Siundang Kristus hadir i bas perjabunta. Ras menjadi si utama e me kap Ia guna simuliaken. Sebab Kristus memimpin, Kristus mengarahkan kerinana i bas keluarga. Ia memimpin Mamre, Ia memimpin Moria, Ia memimpin anak-anak kerina. Senina ras turang perpulungen Tuhan, i tengah-tengah perbebenta i bas jabunta, kai si alami si mada kerja i kuta Kana, si mbaru erjabu, amin pe anggurta enggo keri, ya, anggurta enggo keri i bas paksa enda. Si mungkin ndai si enggo ibuat i bas kai si simpan kita, enggo keri. Banci jadi si darami ka nge enda, anggur enda man banta, enggo keri. Bahkan banci jadi lanai lit anggur e i bas kita. Ola lebe anggur si mehulina, anggur si kurang mehuli pe banci lanai lit i bas kita paksa genduari enda. Tapi harus silitken. Ini menjadi suatu pergumulan yang berat. Tapi ingat, i bas situasi si bagenda, serahkenlah, endeskenlah kerina persoalenta man Jesus. I bas kehidupan keluargata pasti melala perbeben. Erpengendeslah man Tuhan. Babalah kerina persoalenndu man Tuhan, ras Ia me si nampati kam. Sebab Tuhan nuate kita enda berseru kepada-Nya. Enda me si i ate Tuhan silakoken. Mindo man baNa i bas kerina kelemahen, mindo man baNa i bas kerina perbebenta. Sebab Ia me si, dalam bahasa Indonesia lebih jelas kata, memelihara kita. Dialah yang memelihara kita. Ya. Dia yang memimpin kita i bas kerina dampar kegeluhenta. Tuhan nampati kam, ras asum Ia nampati kam, gelarNa ipermuliaken. Ya. Kita banci mempermuliaken Ia, menikmati kebersamaanta, ya, i bas kegeluhen. Enda me si ipeseh i bas renungen enda. Janah i bas tema ndai uga Jesus ngelayasi adat. Senina ras turang perpulungen Tuhan, awalna adat istiadat e me ajaren turun-temurun i bas nini bulangta si menjadi kebiasaan geluh kalak si la nandai Tuhan. Si la nandai Tuhan. Itu adat istiadat. Saya ulangi, adat istiadat me ajaren turun-temurun i bas nini bulangta si menjadi kebiasaan kegeluhen kalak si la nandai Tuhan, kalak si la nandai Jesus Kristus. Em awalna adat. Uga kalak si ndalanken adat, ia mereken penembahen man gana-gana, man kuasa-kuasa si bage dia. mensakralkan ingan-ingan si tertentu. Si kedungenna, situhuna awalna enda hal si la ngena ate Tuhan i bas perjumpanta ras Ia. Tapi reh Yesus. Reh Yesus i tengah-tengahta, i tengah-tengah jelma si nterem. Bahwa ndai uga ajaren i bas nini bulang enda si ilakoken i bas kebiasan si la nandai Tuhan, enda me reh Yesus guna ngelayasi si e kerina. IlayasiNa pemahaman ras perdalanen adat. Maka kedungenna, adat si lit i bas kita, kalak si enggo nandai Yesus, e me adat si sangat berbeda ras adat si adi sope Yesus reh ngelayasi adat istiadat enda. E maka kenca Yesus ngelayasi adat, maka adat enda lanai adat si bertentangan ras kai si iajarken Yesus, tapi adat si ngena ate Yesus, sebab ulihna e me keleng ate, kekelengen si rehna i bas Tuhan Yesus nari. Bagenda me si jadi ndai i bas perjabun kuta Kana. Maka Tuhan Yesus i jenda ncidahken kekelengen man kalak si ernalem man baNa. Janah seh genduari, adat si arus icidahken e me kap adat si erkemalangen man Tuhan. Gereja Batak Karo Protestan, gerejanta si nikelengi kita. I bas senai nari seh paksa genduari ras rasa lalap, tetap memakai adat, tapi adat budaya si enggo ilayasi Tuhan Jesus Kristus. Kita patut berbangga, maka marilah sipakeken adat enda guna ncidahken kekelengen, labo guna nirangken kalak si deban. Kam makeken adat, aku makeken adat, adat enda e me adat si enggo ilayasi Tuhan Jesus. Kehadirenta i bas tiap situasi, bali ras kehadiren si ibahan Tuhan Yesus. E me ngkuhi si kurang, jadi berkat, jadi pasu-pasu man kerinana. Em kehadirenndu i bas tengah jabu, kehadirenndu i tengah-tengah perpulungen, kehadirenndu i tengah-tengah bangsa menjadi berkat buat yang lain. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Yesus ngenca si ngasup ngelayasi adat budaya. Seh maka adat budaya si lit genduari, adat budaya si tuhu-tuhu ncidahken kai si ngena atendu, Bapa. Maka pengasup kami tetap menghadirken Yesus i tengah-tengah geluh kami, tengah-tengah persoalen si reh man kami. Bagi kehadiran Yesus i tengah-tengah pesta kuta Kana, bagem kehadiran Yesus i tengah-tengah geluh kami, lako mereken pasu-pasu man kami. Si latih jadi menahang, si sakit jadi sehat, si monce-once kiniteken jadi paguh, si erceda ate jadi sukacita. Bujur Bapa, hadirlah Kam tetap i tengah-tengah geluh kami, sebab Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si Mada Kuasa, aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipaken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, siumputi kebaktinta alu nehken persembahenta man Tuhan. Persembahan si peseh kita enda guna pelayanan Gereja Batak Karo Protestan, khususna i bas gerejanta Runggun Kilometer 9 Jadi Meriah. Asum kita ngendesken persembahenta, nina Tuhan, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahan si nggeluh rikutken si ngena atena, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Asum siendesken persembahenta ras kita rende. Mari ras kita ertoto ngendesken persembahenta sekaligus ku bas syafaatta. Ertoto kita. AlokennduNdu dage persembahen si enggo iendesken perpulungenNdu kerina, Tuhan. Jadilah persembahen enda ipakeken guna pebelangken beritaNdu si meriah i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu si ngendesken persembahenna, terlebih i bas kebaktin enda. Ertoto kami man baNdu, e me kap kerna kebaktin si nilakoken, si iaturken gerejaNdu, baik kebaktian Minggu, perpulungen jabu-jabu, PA kategorial, Kam Tuhan si masu-masusa, si mpersengeti ras ngiahken kerina perpulungenNdu, lako ngelaksanaken erbahan kebaktin enda. Bage pe ertoto kami man baNdu, kerna senina dingen turang kami si mereken persembahen persepuluhen, ntah pe bulanen, seh i bas paksa minggu enda. MataNdu la kap terligen natap kempaksa. Pasu-pasuNdu tole kegeluhenna. Bage pe i bas perpulungenNdu si mereken persembahen pengataken bujur man Tuhan, seh ku bas minggu enda pe. MataNdu la kam terliget natapsa. Anak-anakNdu si mereken persembahen enda, Tuhan si masu-masu ras mereken kemalemen ate man bana. Bage pe Bapa, i bas rencana pasu-pasu tumbuk, perjabun anak i tengah-tengah jabu kemahenNdu naras kami Bapa Pani Ginting, e me kap anak i tengah-tengah jabu kekelengen kami enda si tergelar Tiffany Yerika beru Ginting, anggota PJJ Galilea ras Julianus Sebayang, anggota GBKP Duri Riau. si irencanaken i bas wari Sabtu 12 September jam 3 karabun i bas runggun enda. Tuhan si masu-masusa gelah banci terlaksana pemasun enda alu mehuli. Bage pe kekelengen kami si erceda ate, kam Bapa si ngapulisa kerina kekelengen kami enda, gelah banci pe megegeh ia dingen paguh. Bage pe kekelengen kami si erulang tahun seh minggu enda. Apai gia ia kerina Bapa, sada persada si erulang tahun, Kam si masu-masusa. Tambah umurna, tambah kemalemen ate idur Kam nari kempaksa. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna petugas pelayanan kebaktin enda i bas minggu enda. MatanduLa kap terligen natap kempaksa, pasu-pasuNdu kerina pelayan-pelayanndu, gelah malem atena pe i bas kai si enggo bahanna man perpulungenndu, terlebih man Kam. Bujur Bapa, sebab kekelengen kami Henry Duin, ia enggo mereken pemerena man Tuhan alu mereken tesil ku bas runggun enda, pasu-pasuNdu ia. Iendesken kami geluh kami man Tuhan, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Janah rende kita. Mari dage ras kita kerina ertoto i bas pertoton si niajarken Tuhan man banta, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Senina ras turang, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup natang-natang kerina kegeluhen enda bagi sentudu ras si ngena atena, janah alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.